sgwrs gyda ni'n ysgol, ond o'n i'n mynd y bryn sŵn o'n syniad da, felly ni eisiau cynilo chydig arian er mwyn neud beth dros gwyliau'r haf. Wel, mae hynna'n ffordd ardderchog i ddechrau cynilo, a dyma'r lle gorau i ddod am hynny. Felly, nath Sian sôn i chi sut mae'r undeb credyd yn gweithio? Ddywedodd hi rhywbeth am yr arian yn eiddo i'r aelodau. Ie, dyna ni. Dyn ni ddim jyst yn gwneud elw ar gyfer cyfrandalwyr. Mae gyda ni arferion benthyca cyfrifol. Mae unrhyw elw sy'n cael ei wneud wrth i bobl adalu eu benthyciadau yn mynd nôl i'r aelodau. Felly mae llawer gwell i gynilo menthyg arian gyda undeb credyd. Wel ydy, rydyn ni'n gofalu am ein haelodau fan hyn. Mae polisi benthycwyr cyfrifol gyda ni, a ni ond yn rhoi mentug arian i'r bobl sydd yn medru talu fe nôl. Felly, i ni hefyd yn helpu bobl nad sydd wedi medru agor cyfri banc rhywle arall. Ond beth sy'n digwydd os chi'n colli'ch swydd? Ni'n methu'r talu benthyciad yn ôl am ryw reswm. Wel, mewn cyfnod anodd, fel os chi'n colli swydd, neu os mae eisiau arian i drwsio'r car, a does dim ganddoch chi arian, wel, mae modd wedi'n altro y maint o'r arian i chi'n adalu ar y benthyciad. Rydyn ni'n ceisio helpu pobl. Dyna pam ni mai helpu bobl a rhoi rhagor o gyngor iddynt. Mae'n swnio i fi fel se Sian wedi gwneud gwaith da'n dysgu chi am yr undeb credyd. Rydych chi'n gwybod llawer. Beth arall ddysgoch chi? Mae undebau credyd yn annog pobl i gynilo'n reolaeth. Maen nhw'n rhoi benthygiadau cost isel i'r aelodau. Maen nhw'n annog bobl i reoli arian yn fwy gofalus. Ni'n cymaint o spots. Wel, yn ni fi'n credu. Na, maen nhw hefyd yn ceisio datblygu ysbryd cymunedol trwy annog pobl i weithio gyda'i gilydd. Felly rhys yw'r swot.